¿Sabías que? ¿Por qué se llaman así los 32 estados de México? Aguascalientes. El nombre de Aguascalientes proviene de la abundancia de manantiales de aguas termales en la región, descubiertos por los españoles en el siglo XVI, originalmente nombrada Villa de Nuestra Señora de la Asunción de las Aguascalientes en 1575. El nombre hace referencia directa a la característica hidrológica del lugar. Baja California. El nombre Baja California proviene de la novela de caballería Las Sergas de Explandián, donde California era una isla mítica rica en oro y habitada por amazonas. Y Baja se refiere a su ubicación al sur de la Alta California Se cree que el nombre California podría derivar del latín calida fornax, horno caliente por el clima cálido. Baja California Sur. El nombre Baja California Sur proviene de la designación geográfica de la parte meridional sur de la península de California, término atribuido a los conquistadores españoles en el siglo XVI. Campeche. El nombre Campeche proviene del maya y hace referencia al antiguo poblado maya, Aquimpech o Campech. Se cree que el término surgió por una escultura en un templo que representaba a una enorme serpiente con una garrapata sobre su cabeza. Chiapas. El nombre de Chiapas proviene del náhuatl Chiapan o Tepechiapan, con significados principales de cerro de la chía o agua debajo del cerro. Deriva de la antigua población chiapaneca y la geografía del cañón del Sumidero, haciendo referencia a la semilla de chía y la ubicación entre montañas y ríos. Chihuahua. El nombre Chihuahua proviene principalmente de lenguas indígenas mexicanas náhuatl, rarámuri o concho, y su significado más aceptado es lugar seco y arenoso. Otra interpretación común, derivada del rarámuri o concho, junto a dos aguas o lugar donde se juntan los ríos. Ciudad de México. El nombre Ciudad de México proviene del náhuatl México, interpretado comúnmente como en el ombligo de la luna. Se compone de Metztli luna, Xictli ombligo o centro y co-lugar. Históricamente, hace referencia a la ubicación de Tenochtitlan, fundada en el centro del lago de Texcoco, que tenía forma de conejo. Coahuila. El nombre de Coahuila proviene de raíces indígenas, posiblemente náhuatl o lenguas coahuilteca. Sus significados más aceptados son lugar donde abundan los árboles, o lugar de serpientes, donde se arrastran las serpientes. El término ha evolucionado desde formas como Coahuila o Coahuila. Colima. El nombre de Colima proviene de la palabra náhuatl, Colliman o Acolman. Generalmente, se interpreta como lugar donde tuerce el agua o lugar donde hace recodo el río. Durango. El nombre Durango proviene del euskera y tiene raíces en la región vasca de España, significando principalmente más allá del agua o vega, entre las alturas. Fue establecido por el conquistador Francisco de Ibarra en 1563 en honor a su ciudad natal, Durango, de Vizcaya, España, reflejando un lugar de abundancia de agua o helechal. Estado de México. El nombre Estado de México proviene del náhuatl México, que significa en el ombligo de la luna o en el centro del lago de la luna, haciendo referencia a la antigua cuenca lacustre de Tenochtitlan. Guanajuato.
El nombre Guanajuato proviene del vocablo purépecha-cuanaxhuato, que significa lugar montuoso de ranas, cerro de ranas o lugar donde abundan las ranas. El nombre se compone de guanas rana y uta, cerro, montaña, haciendo referencia a la geografía de la zona y la presencia simbólica de este animal. Guerrero. El nombre de Guerrero proviene del héroe insurgente Vicente Guerrero, destacado caudillo de la independencia de México y segundo presidente del país. El nombre rinde homenaje a su lucha, valentía y legado en la búsqueda de la libertad nacional. Hidalgo. El nombre de Hidalgo proviene de Miguel Hidalgo y Costilla, considerado el padre de la patria e iniciador de la Guerra de Independencia de México. El nombre rinde homenaje al personaje histórico, cuyo apellido proviene de la nobleza española, persona noble. Jalisco. El nombre de Jalisco proviene del náhuatl Xalisco o Xalisco, que se traduce comúnmente como lugar en la superficie de arena, sobre el arenal o lugar de arena. Se compone de los vocablos xayí arena, ixtli superficie, o cara y co sufijo de lugar. Michoacán. El nombre Michoacán proviene del náhuatl michoacene y significa lugar de pescadores o lugar donde abundan los peces. Se compone de michin pez, ua posesivo y can lugar, haciendo referencia a la zona de los lagos de Pátzcuaro, Cuitzeo y Zacapu, habitada por el Imperio Purépecha. Morelos. El nombre de Morelos proviene del destacado caudillo insurgente José María Morelos y Pavón, nombrado así en 1869 por el presidente Benito Juárez. Este homenaje perpetúa la memoria del líder independentista, que tuvo una destacada actuación militar en la región durante la Guerra de Independencia, particularmente en el sitio de Cuautla. Nayarit. El nombre Nayarit proviene de la lengua cora nayarí y significa hijo de Dios que está en el cielo y en el sol. Se asocian con el líder indígena Nayar o Nayarit, quien resistió la conquista española en el siglo XVI. Históricamente, el término connota fuerza, resistencia e identidad indígena. Nuevo León. El nombre Nuevo León proviene del antiguo reino de Nuevo León en España, lugar de nacimiento del rey Felipe II, y fue adoptado por el conquistador Luis Carvajal y de la Cueva al fundar el nuevo reino de León en el siglo XVI. Nuevo indica la nueva colonización, mientras que León hace referencia a la provincia española. Oaxaca. El nombre Oaxaca proviene del náhuatl Oaxyacac, que se traduce como en la punta del huaje, en la nariz de los guajes o lugar de los huajes. Esta denominación, impuesta por los conquistadores aztecas, hace referencia a la abundancia del árbol de huaje en la región de los valles centrales. Puebla. El nombre Puebla proviene del castellano antiguo y significa población, pueblo o lugar habitado, derivado del latín populus. Fundada en 1531 como Puebla de los Ángeles, por la supuesta aparición de ángeles a un obispo, el nombre refleja su origen como asentamiento español, hoy conocida oficialmente como Puebla de Zaragoza. Querétaro. El nombre Querétaro proviene de una castellanización del vocablo purépecha, cretaro o queréndaro, cuyo significado principal es lugar de peñas, lugar de piedras grandes o cañada. También se le atribuye la interpretación de lugar de juego de pelota, haciendo referencia a las características geográficas y tradiciones de la región. Quintana Roo.
El nombre Quintana Roo no tiene un significado etimológico directo en la lengua maya o indígena, sino que es un homenaje a Andrés Quintana Roo. Andrés Quintana Roo fue un ilustre abogado, poeta, periodista y político nacido en Mérida, Yucatán. Es una figura fundamental de la independencia de México. San Luis Potosí. El nombre San Luis Potosí combina un homenaje religioso histórico y una referencia a la riqueza minera. San Luis honra al rey Luis IX de Francia, santo patrón del rey Felipe II de España, mientras que Potosí evoca las ricas minas de plata de Potosí, reflejando la esperanza de que los yacimientos locales en el Cerro de San Pedro fueran igual de productivos. Sinaloa. El nombre de Sinaloa proviene de la lengua caita, derivado de los vocablos Sina Pitaya y Loloba redonda, significando pitaya redonda. Esta interpretación, popularizada por el historiador Eustaquio Buelna, hace referencia a la abundancia de este fruto en la región. Sonora. El nombre de Sonora tiene dos orígenes principales: la adaptación indígena de Nuestra Señora del Rosario, ya que los nativos no pronunciaban la ñ, o la derivación de la palabra Opatasonot, que significa hoja de maíz o lugar de maíz. Ambas teorías explican la etimología de la región. Tabasco. El nombre de Tabasco proviene principalmente del cacique indígena maya Chontal Tapscooc, quien gobernaba la región a la llegada de los españoles en 1518. El término, derivado de Taboaxacco, significa Nuestro Señor de los 8 leones o 8 jaguares, haciendo alusión a las provincias que éste gobernaba. Tamaulipas. El nombre Tamaulipas proviene del vocablo huasteco Tamaulipa, el cual se interpreta comúnmente como lugar donde se reza mucho, o lugar de montes altos. Deriva de la unión de tam, lugar donde, y olipa, rezar mucho o cerros altos, describiendo la geografía o la tradición religiosa de la región. Tlaxcala. El nombre Tlaxcala derivado del náhuatl, lugar de tortillas o lugar de pan de maíz, derivado del náhuatl tlaxcalli, tortilla e pan. Aunque un origen anterior podría haber sido Texcayan, lugar de peñascos, la versión más aceptada y representada en su glifo es la de las tortillas, reflejando la importancia del maíz en la región. Veracruz. El nombre de Veracruz proviene del latín vera crux, que significa verdadera cruz. Fue otorgado por Hernán Cortés al fundar la Villa Rica de la Veracruz el Viernes Santo de 1519, día que celebra la crucifixión de Cristo. Villa por los asentamientos españoles, Rica por el oro encontrado y Veracruz en alusión religiosa. Yucatán. El nombre Yucatán proviene de un malentendido histórico entre exploradores españoles y mayas, alrededor de 1517. La versión más aceptada indica que, al preguntar por el nombre del lugar, los mayas respondieron Maanaaticcateaan o Ciuteán, que significa no entiendo tu hablar o no te comprendo, frase que los europeos adoptaron erróneamente como el nombre de la región. Zacatecas. El nombre Zacatecas proviene del náhuatl y significa lugar donde abunda el zacate o habitantes de la tierra del zacate. Se deriva de los vocablos zacatl, zacate o hierba, y co-lugar, haciendo referencia a los pobladores indígenas, los zacaecos y a la vegetación de la región. Ahora ya sabes cuál es el origen y significado de cada nombre que lleva cada uno de los estados de la República Mexicana.